Abang, abang. Okay. Oops. Ay! Nice one! Day. Nice day. Bantay, bantay. Isa. Ay. Nice. Okay. Oh. Ay. Good. Nice, Jen. Ate siya. Ano ba yan? Matatalo kayo dyan. Sharon! Ate siya. Sharon! Nice on the ball. Sharon, receive muna bago ka magpalo. Hindi mo mapalo kung hindi ka mag-receive. Kaya nga eh. Oo. Tsaka natutulog sila. First ball! Oh, yun, Day. Usap, usap, usap. Oh! Score. Kailang! Huwag na kilayo, oh. Malapit na kanina, oh. Good one! Nice one. Target lock. Meron. Isa, oh. Inay. Target lock. Wow. Palo, Day. Palo. Nice one. Bantay. Jen. Okay. Isa pa. Hoy. Bawi. Isa pa. Okay. Isa Oh. pa. Kalma. Nice one. Okay. Bantay. Palo. Wow. Ano ba? Ilang score? Sige lang. Bawi. Hindi. Kiss. Pag nagmali kasi, nice one. Sharp sa mga. Ano makamit niyo dito? Ano siya? Indian na yung kanto. Opo. Magaling siya. Oo. Magaling siya mag-ano. Sika yan eh. Tapos Isa pa. Please kunin mo si ano. natutulog sila eh. Sab. Yan na. Day. Substitution. Sige. In. Tubigan na. Substitution. Just Day, pag-akyat ka dyan, mamaya sa bansa. serving for Siga. Ayan na papasok yung mga Back. Likod. Rikodo. Nice Nice one! Sige. Wow! Tangin naman, di ba? Kanayaan ang ano. It's okay. Gondo. 16. Tapos nito. Oh, mata sa bola. Nice, Day! Nice one. Sige. Tira. Oh, bola. Siya. Isa pa. Likod. Oh, dali. Oh, ate, Madel! Okay, game. Dami. Outside. It's okay, Serge. It's okay. What score now? 17. 18 time, time. Isang time out lang, di ba? Time out. Ball out. 36 for Siga. Habib. Saan to? Wala.
Back to the net. Kathy, serving. Okay. Good. Bigay, maganda. Pa, okay. Ball seeker. Bantay, bantay, bantay. Outside. Shot, shot. Ball out for Shot. Siga. The player. Player mo, seryoso. Bagos patas ba? Nice. Siya, hindi. Hmm. Oh, bigay, bigay! Wow! Nice one! Nice, Phil. Yan na naman sa'yo. Siya, sure ball. Abol, abol. Outside. Abuse. Nice one. Go, Sassy. Go, siya! 14. Go, Sassy. Service specialist. Maano gusto mo? Sarah. Balik ka sa Okay. Bigay, oh. Nice na Si shot. Madel. Ano man. Oh. Ayusan mo lang set. Oy. Likod. Okay. Nice die. Yan na. Silja, wait. Silja, wait. Nice one! Abuse. Konti na lang. 14. Apat na lang. Sorry. Silja. Continue serving for Sarah. Nice serve. Nice, sir. Hmm. Oh, bisa! For Siga. 19. Boot na lang kita. Nagulat ko makarinderya. Yes, pansit lang ang libre. Okay lang, pagpahaba ng... Outside! Nice one! Laro, oy! Lalo! Service error. Sa 15. Sure ball trend! dapat ang Jennifer. Serving for Pasok! Oh, isa day! Hinday, kabila mo! Silja! Silja! Pasok! Lima na ulit. Set point for Siga. Serving for Siga. Nice hit! Okay! Okay. Nagbalik si Kat. Likod! Bigay! Ready? Kat. Likod! Ulog ka! Okay. Nice! Silja! Silja. Nice! Magaling talaga. Kaya, kaya, kaya! Silja. Alex, magaling ka. 20 seconds for Siga. Mag-second set na lang! Mag-second set na lang! Ano, Mag-second set. Silja. Nice Nice serve! ang serving.